Ini aku mau membuat Skisi collection. Ada ini jatuh. Lucu tuh. Ada ini. Ya, ada ini. Kalau yang ini kalau bohong udah cepet, teman-teman. Sorry guys, dia memang kayak gitu. Ini kayak bakso gitu, teman-teman. Tinggal apa nih? Yang ada yang putih. Iya, oke. Yang 5 yang 6 yang satu ini kayak ada kelinci ya teman-teman, ini yang lucu. Nah ketemu lagi di akhirnya ini